Szczęść Boże, halo, halo, kuń się obalo, witam serdecznie. To ja Mikołaj, tradycyjnie jest ze mną Dawid, cześć Dawid. O, witam wszystkich, siemanko. No i jak widać na załączonym obrazku Battle Royale. Battle Royale, Mikołaj, czy ty mnie widzisz, że ja lecę przed tobą? Czy ty za mną lecisz? Przede mną... W kierunku tak nie. zwanej Elki, czyli małego miasta domków. Hmm. Kierunek WNW musisz spadać. WNW, dobra. No to ja bym cię prosił, żebyś tu szedł. Spadam w tym kierunku. Ja już jestem w domku. I cóż, moi Aha, drodzy, bo to się... No dobra, to już lecę. gramy Battle Royale. Tak mnie coś naszło, żeby dzisiaj Mikołaja wziąć tutaj do wspólnej gry, bo jakby ktoś nie wiedział, no ja dosyć długo już gram w ten H1Z1 i Battle Royale, no Mikołaj jest świeżakiem, ale myślę, że wszystkiego da się nauczyć, chociaż już tutaj co nieco pograł, więc... Szczególnie, że tu jakoś super dużo do nauki nie ma. No nie ma, tylko też jest kwestia taka, że jak się gra z kimś, wiesz, to No, fajnie jest to się jest- nauczyć jakiejś takiej terminologii i nauczyć się mniej więcej gdzie warto iść, po samochód, po bronię, bo czasami możesz biec nie wiadomo gdzie i tracisz czas, bardzo cenny czas. Dobra, na jakim ty jest w ogóle punkcie, kwadracie Słuchaj, znaczy? E5. Łoto... To jest daleko fes. Dobra, ale jaki ty jesteś, powiedz Jestem mi? F6. Znaczy w sumie to nie aż tak F6, daleko. To ja muszę iść na F6. północny zachód. Tak, ty biegnij dokładnie. Biegnij tak jakbyś chciał do E5 biec. Northwest. Nie daj się zabić, to jest najważniejsze po No, drodze. postaram się, chociaż tu już się strzelają. O, tak. Ja mam broń Ale- jakąś, więc spoko. No i cóż byś tam, co mi powiesz fajnego, synek? Powiem ci, że grałem ostatnio i zostało nas 6 i mnie zabił gaz, bo żech nie zdążył pitnąć. A wiesz jak sprawdzić, bo to takie pytanie, wiesz, nie obraź się, nie? Bo to są może rzeczy dla niektórych oczywiste, ale jak biegniesz i na przykład jest taki moment Kurwa, paniki, hop że do no mnie jesteś strzela. w gazie, nie? No. I powiedzmy, że nie patrzysz na radar, to wiesz w jaki sposób uciekać w którym kierunku? Żeby wiedzieć, że na pewno wyjdziesz z gazu, a nie idziesz w głąb? No, znaczy, no nie wiem o co konkretnie ci chodzi, to mów. No, patrz, jesteś w gazie, jesteś w środku otoczony zielonym gazem. Strzelają do I mnie. teraz na szybko musisz gdzieś uciekać. Teraz nie wiesz w którym kierunku, nie patrzysz na kompas, po prostu chcesz gdzieś uciekać, ale nie masz pewności czy uciekniesz do bezpieczeństwa. No to nie wiem gdzie. No to jak będziesz raniony przez gaz, to otrzymujesz na ekranie taką czerwoną No taką wiem, no znaczkę tak, i no. musisz mieć na plecach ją i wtedy biegniesz dobrze. To Hmm. oznacza, że masz gaz za plecami i jak będziesz biegł w tym kierunku, to na pewno wyjdziesz w bezpieczne miejsce. Czyli proste, ale skuteczne. No ja. Dobra, ja jest na E5 jakby co. No i dobra, ja jest w domkach teraz i Czekaj, nie to mam bardzo jeszcze. dobrej broni. Słuchaj, ja cię muszę gdzieś znaleźć. Na E5, czy ty jesteś takie małe domki? Nie, ja jeszcze nie doszedłem do domków, ja teraz będę rzekę. Familoki na Rojcy. To nie, to jeszcze nie rodzica, teraz rzekę będę przełaził. Taki mały Nikiszowiec. To jeszcze nie. Hopie, ja widział materiał z Nikiszowca. Hopie, jak się Aga za głowa chyciła. Ona go do Boże, jakie to piękne. No ona jeszcze nie widziała takie piękne. Na nie szczymoła. A czułeś ta magia tego. Ja, tej czerwonej cegówki. Od której strony ty biegniesz? Bo muszę mniej więcej wiedzieć. Od F6 biegłeś, tak? Tak, no ja biegnę tak po skosie jakby, na północny zachód. Dobra, w tym momencie w którym kierunku, jak masz na Na tym? northwest, północny zachód, a jestem E5. Dobra, to ja w twoim kierunku biegnę. Mam nadzieję, że mnie nie łozdupią. Dwóch typków mnie goni, stary, ja muszę uciekać. Dobra, ja biegnę do ciebie. To jest celej. Nie, to teraz nie można się strzelać. Tu jest Co taki za- jeden dźwięk w lesie, który brzmi identyko jak auto jadące. Ja nigdy nie wiem, czy to jest auto, czy to jest ten dźwięk taki. Takie szumienie jakieś. A, to się tam nie przejmuj, to są czasami takie dziwne dźwięki. A powiedz mi, w tym momencie, gdzie jesteś, E6 czy Nie, no E5? dalej E5 i lecę dalej na NW. NW, no to już za daleko może żeś boł. A ty przechodziłeś przez małe Ja, miasto? dobra, widzę te miasto. Widzę No te dobra, miasto. i teraz uważaj, przy tych domkach tam jest akcja. Ja.
No bo ja tutaj się będę strzelał właśnie. Teraz To tyś patrz biegł, tam no. jako. Musimy sobie znacznik znaleźć, kurde, bo... Nie no, ja nie wiem, bo tyś jak nagrywał na początku, to my się stracili. Bo tyś hopie majstrował tam przy nagrywaniu, zamiast się skupić hopie, na Zaraz tym, się żeby za znudzimy. wołkolem lecieć. To przestaję, ja cię proszę, ja cię błagam, nie? Ja teraz jest przy takim polu kempingowym, takie przyczepy stoją. No fajno, fajno. Czekaj, zobejrza. Może będą Dobra, jakie... kurde, tu są typki, ty, ja muszę pistole. uciekać. Pole kempingowe, to już wiem, kaj tyś jest. Ja. Jo jest właśnie tam. O, mam hopie M14 czy M16. To jest Jak- ARK, no ale No zbieraj. ale to jest to samo. Inna sportowa wersja. Pole kempingowe. Ja, dobra, ja już mam Ale to broń, jest to już... wiele tych kempingów jest mało czy dużo? Dużo, Chyba? raz, dwa, trzy takie A, to już przyczepy wiem, kaj tyś i jest. auta. Dobra, już wiem, Przyczepy kaj i tyś jest. auta. Dobra, dobra. To co mam sam... Ja Być- ty koczuj tam, ja tam przyjdę do Dobra. ciebie. Ja ino wlyza sam... Wyjrza czy ja samą... Jakoś gana, wiesz? Givera. Jak to się godo? Bo jak nie ma givery, to... To hopie frajery nie ma ino nie zabawy. mają givery. No. Ja już widzę te pole kempingowe, biegnę do cia. Zobaczymy gdzie jest strefa. E5, stary, my są... E5, dobra, to jest dobre. Słuchaj, musisz No. lecieć, albo idę pierw do ciebie, dobra. No to chodź. A ty się... Ja jest Bercik. A czemu ty jest Bercik? Nie w wiem ogóle? w sumie. Ty tak nazwał. Ja. Dobra. Ty sam kiedyś... A czy ty jesteś w kempingu? Ja. To wyleź, wyleź. Ale ja się boję. Nie, bo ja sam łaża i ty... O, jesteś, O! dobra, widzę. Widzisz mnie? To ja sam jest w kempingu, dobra. Teraz tak, ja Szczęść Boże. wciągam apteczkę na szybciocha. A już cię poszczelili? Nie, już ich spadł trochę z górki. Dobra. Ja mam ino pistolet i mam Ja. ARK, ale nie mam naboi do tego, wiesz? To zobejrzyj Aha, się po tych i- przyczepach, bo... I czekaj, bardzo ważna rzecz, słuchaj, patrz. No. Wyciep to, co masz na głowie i bier ten kask, bo to cię A nie tu jest... goni. Aha, dobra. No ja wiem, ja to... No bez A przesady. jakbyś miał kask ten motocyklowy, to on nie chroni, wiesz? On tam coś niby, ale No wiem, ale on jest i tak lepszy od mycki, nie? no chyba ja, no. To nikt tego hopie, wiesz, nikt tego potwierdził. nie potwierdził. Dobra, dowej za mną. Po prawej stronie, bo na alcie się rozglądasz jak biegniesz, nie? No wiem. No to po prawej stronie jakbyś patrzył, to tam przy tych blokach wysokich A tu pole... A nie, to jest... byli, dobra. byli, ale Ja? my ciulamy na S. Teroski, ja poczekam na cia, dobra. Leca. Dobra, no to teraz jeszcze, bo to już są te domki przelutowane pewnie, No, na pewno. ale legenda głosi, że czasem się respią. W tym domku nigdy, to idziemy. Okej, źle, że wyszł, Kaś ty... wiesz? A, dobra. My wyszli. W ogóle głupie to jest, że ten znacznik on się traci na przykład jak za płot się pójdzie. Ja. No, No. to jest takie i można sobie swojego zaszczelić. No właśnie. czasem. Dobra, włazimy do tego z czerwonej cegówki. To jest Familok. Ja wleza na górę, to są familoki hopy, no. Kai Wejrzys. Familoki. Powiem, że... Jak tak patrzę, to jest hopy sam... O! Mam ARK, to wezna se sam amunicja. Normalnie Silesia, nie? Ci godam. No dobra, pompa. Czy ty masz duży plecak, bo sam... Ja nie możesz- mam właśnie plecaka w Czekaj, ogóle. czy to jest A duży tu jest military? plecak. O, A nie, to jest blue. ale to i taki też Ale dobry. jest, dobre. Czekaj, teraz tak. Przyszykuj se. Aha, Co? jakbyś chciał większe mieć, ja ci podpowiem coś, patrz, otwórz se tab, nie, na dziś. No. I u góry masz po prawej stronie inventory, item No. containers No. i kliknij na ten ptaszek i sobie zrób free columns i No. wtedy masz większe takie Aha, ikonki. no dobra. To lepiej trochę się za to patrzy. protip. Bo to jak masz małe, to czasami ciężko ta apteczka na szybko znaleźć. Mhm. Dobra, słuchaj, uwolniono gaz, jak żeś słyszał. Ja, dzistło.
Bo hopie jak na grubie. I teraz tak. Mamy E5 my są. Musimy na S i trochę W. To słuchaj, robimy tak. Uważaj. Ło! Ło zmontował. No to taki na przyszłość, jakbyś chciał wiedzieć. Tutaj, bier ten plecak, on jest największy. Ja. Czekaj, bo teraz muszę go przełożyć, nie? Nie, nie, Czy nie, on już już go jest? możesz. Aha, on Jak- go jest Kiedyś tak automatycznie. było, teraz jak coś lepszego mhm. zakładasz, bądź większego, to No dobra, dobra. lecimy. Czy ty Ja. masz jakieś apteczki, jakby co? Apteczków nie mam. Mam ino gaza, nie? No. Ja, ale to se narobić się da bandaży, wiesz jak się robi? Nie wiem. Jak masz koszulki, plecaki... Aha, że z podartych tych. podrzesz To wiem, i to tego wiem. ja. Bo tutaj crafting jest ograniczony w stosunku Mhm. do normalnej rozgrywki, ale jednak i tak jest spoko, no. Dobra, to są zrzuty. Podobnie jak w innych grach, z tego wypadają paczki Ale i tam to- masz to na ja przykład to wiem. snajperki i tak No. dalej, ale wtedy są dwie opcje. Albo idziesz po to i ryzykujesz, albo kampisz na tych, którzy pójdą. Więc różnie bywa. Słuchaj, 36. Jaki jest twój rekord? No 6. Znaczy no 5 i ja jako jeden. piąty rzeźbą? Jako Czy szósty, jako szósty. A no dobry. Słuchaj, my damy rada. A, jeszcze taki jeden protip. Patrz, No. jakbyś zginął, nie? Albo No. jo. To jak my są w drużynie, to niezależnie kto z naszej drużyny wygra, to ty też dostajesz nagrody wtedy. No to dobra. Jakby jeszcze ktoś nie wiedział, to tutaj powiem, bo ostatnio robiłem unboxing chyba ze 100 paczek, bo tak dużo razy grałem, ale nie otwierałem. Za zwycięstwo dostaje się najwięcej nagród. No to Joras I- Galoty dostał jakieś tam I batki. ja, różne, przeważnie są to skiny, ale są to też bilety, event ticket i airdrop ticket. Aha, Airdrop ticket to są na przykład właśnie te zrzuty samolotowe, ale tylko można je użyć na normalnej rozgrywce aha. i wtedy możesz sobie w danym miejscu użyć tego i przylatuje samolot i No i w twoje ściepuje. miejsce zrzuca. No Mhm. i wtedy, ale oczywiście warto być wtedy w grupce, no bo przyjdzie ktoś, widzi, że jest zrzut i może ci ktoś to podebrać. Ja. Natomiast event ticket polega na tym, że H1Z1 w tym momencie jest płatne. Od dawien dawna było zapowiadane, iż ta gra będzie darmowa, jeśli wyjdzie już w oficjalnej wersji. Natomiast w tym momencie mamy grę płatną, ale Battle Royale darmowe, a No to tak. się ma zmienić całkowicie na odwrót. Mianowicie oni chcą zrobić darmową grę, ale tryb Battle Royale będzie płatny w formie takich właśnie ticketów, że jeden ticket będzie kosztował tam paręnaście centów czy coś. Mhm. A teraz, jeśli ktoś kupił H1Z1 i sobie pogrywa w te Battle Royale i dobrze mu idzie, to wtedy możesz sobie już na przyszłość zarobić dużo tych ticketów. Ja ich chyba mam z 30 kilka już, więc jakbyś to policzył, to pewnie ta gra już się zwróciła i z tymi No, skinami na i tak pewno. dalej. Więc jeśli ktoś się tak zastanawia, czy kupić właśnie H1Z1... Uwaga, przed nami, na prawo, biegnij na prawo. Przed nami dwóch, strzelają w nas. Celują przynajmniej. No jeszcze nie strzelali, ale... Uciekają. Ale tyś ich widział, czy nie? No są tam z lewej. No, Czekaj. ale to nie do nas, oni do siebie walą. Nie, czekaj chwileczkę. Oni byli razem, tak jak my w grupie. Słuchaj, jak wylecimy, od razu biegnij na prawo, Hopek dobra? jest wcelowany, Hopek jest, Kaj, jest kaj. wcelowany. Na lewo... Przy takiej, jak jest na lewo takie drzewo, nie te blisko No, i no tak dalej, to on od niego jest na prawo, za taką górką małą jakby się chowie. to słuchaj, musimy to obejść naokoło, Dobra. dodowej. Czekaj, bo my są E6, E6, to już my są w dobrej strefie i no teraz wiesz, żeby się nie dać zabić przez tych Aha. tangensów. Czekaj, musimy sam... Ach, to takie jest. Dobrze, że zrobili, słuchaj, do niedawna jak się tak zjeżdżało nagle, to się traciło życie. No nie, no na to- szczęście to naprawili. Opie, mucha mi loto, jak głupia. Po izbie. Ja. Dowej tyndy. Co ja chciałem powiedzieć, no i trzeba będzie kupować bilety, no i... Ale podobno jakaś petycja poszła, aby Aha. nie robić tej gry darmowej, bo ludzie po prostu wolą, żeby była płatna, żeby cheaterów nie było, No. albo żeby nie było jakichś dziwnych rzeczy, nie? No i w sumie mają rację, bo lepiej raz zapłacić i żeby ta gra była dobra, niż
wszystkim ją udostępnić i żeby tu się burdel robił, No moim ja. zdaniem. Bo z tych wszystkich gier, co my już hopie, wiesz, testowali, to ona zdecydowanie najfajniej sam działo już w tej fazie. No, porównując do Jest, słuchaj, on stoi w miejscu. Dobra, zabity. I teraz jeszcze jeden, on był z kumplem, nie? Ja. Czekaj, dobra. Jest za drzew... Nie, to nie jest on, przepraszam. Te drzewo tak wyglądało, miało taki pień. Mhm. Słuchaj, ja podejdę, No, a ty patrzej sam. pacza. Dobra. Tam pacza. A, ja sam zbiorę na szybkości. I ja to podziela nam, wiesz? Dobra. Tam sam szału nie ma. Jeśli chodzi o to, co sam było w środku. A szałot jest przynajmniej. Szału tu też nie ma. Dobra, synek. Pójdź. Idziemy trochę dalej i ja sam podziela tym szałotem. Dobra. Na te zrzuty trzeba patrzeć, żeby nam na głowa nie spadły. No ja, bo bomby zrzucają, wiesz? A to wiem, bo już Dobra, ten... pójdź sam za to. I jakbyś chciał zbierać coś, to na tabie będziesz miał w proximity, czyli coś, co leży na ziemi. Dobra. Apteczki, czy ty masz apteczki? Nie mam Ja- nic Ja apteczek. ci wydropia sam 2 apteczki. I ty masz AR-ka i nie masz amunicji dużo. No, tak nie za fes. To ja ci podropia trochę. Okej, to trochę trwa, bo to trzeba ręcznie. Czy to można wpisać niestety? Czekaj, O, piorun, walą. ale nic się nie bój. Dobra. Już to czekaj, bo to trochę trwa. Dobra, ja ci sam ściep na 150 amunicji. Trzymaj. Dobra. Bóg zapłać. No, to teraz idzie prać. No dobra. Bez pysk. Ja sam wrzuca granat, jakby co. Dobra, i teraz my są na E7. I teraz my musimy ci iść na W. Na zwykłe W. Ale wiesz co, najlepiej jest czekać, aż gaz podejdzie, wiesz? Aha. Poczekajmy trochę, bo jak się za szybko pójdzie, to wtedy ktoś ci plecy może zrobić. Pra. Pójdź sam. Dobra. Aha, jeszcze zasada jest taka dla bezpieczeństwa, że nigdy za jednym drzewem nie stoimy, bo jest za mało miejsca, wiesz, czasami za jednym drzewem. Mhm. Bo my są takie hopy, wiesz jak, przepadzite, nie? Że my już się za jednym hopie bałmem nie umiemy sam schować. Ja mam przeczucie, hopie, że my to normalnie, że my to ugromy. Padosz. Ja miał ostatnio takie przeczucie, że ja ukończę gimbaza i że... O, Ło! hopie, dobra, ciś, patrz, i teraz zauważ na WSW i zauważ, Dobra, że dobra, gaz ja, no masz z widzę, tyłu widzę. czerwony Ja. punkt, nie? I Mhm. teraz tak, stań, wciągnij apteczkę, spokojnie, wciągnij apteczkę, zawsze Mhm. jak jesteś w gazie, wciągnij i lecimy, ona ci będzie nadrabiać, to co stracisz, to się uleczysz. Dobra. Tylko jest problem, że im dalsza fala, to znaczy ta pierwsza fala mało zabiera jeszcze, natomiast Aha. druga, trzecia i czwarta fala już coraz mocniej ranią. Mhm. No Więc rozumiem. wtedy nie da się tak podróżować w Dobra. gazie za bardzo. No tu już się traci chyba gaz, nie? Teraz. Nie, to Na jest tej górze. złudzenie, ponieważ Ja? gaz nie jest widoczny powyżej Aha, jakiejś aha, wysokości aha. i to jest troszkę zbugowane. Dobra. Także ciśnimy. A nie leci się szybciej z pistolem? To jest złudzenie optyczne. Tak Znaczy samo wy- jak na jedynce jakbyś pięści tylko miał, to jest też złudzenie, wiesz? A to już nie ma gazu, nie? Dobra, no. i teraz jak nie ma gazu, to patrz, my się schowiemy za ostatnim Aha. drzewem, które jest już za gazem, nie? Czyli kaś tu. O, No to ja pójdę sobie jakaś za te. no idź tam za te drugie. No, o tam I teraz z już kawalem. przynajmniej mamy jakąś 90% pewność, że nikt nam nie wyjdzie z tyłu, no chyba, No ja, że tak jak my. no, ale raczej nie. No i dobre. Teraz kij się przemieściło, nie? To my z E7 będziemy szli na WSW. O, WSW, taki se namierz. No, Zaraz tak będziemy ciś, ale to byśmy musieli już trochę, chodź. Bo my potem zaś nie dobra, wyrobimy. dobra.
I najlepiej z trzeciej osoby strzelać, wiesz, bo to jednak Ja? z pierwszej no trudno mi określić. Niektórzy wolą z pierwszej, niektórzy ale ja ci powiem szczerze, też mam doświadczenie na przykład w tych grach, jak grałem w Wars i grałem też trochę w Armę i w to, więc jednak z trzeciej osoby najfajniej się strzela. No jeszcze Kałach, najlepsza broń jest Kałach, ale my mamy tylko AR-ki, więc spoko. Damy radę jakoś. Stało 20, no. Dobra, cisnymy na górka. Księżogóra. No, wypawia księżogóra. Dobra, i teraz tak, tu możemy się stanąć, bo z góry to raczej nikt nas nie zobejrzy. Aha. I se poczekamy. My są E7. No to ci powiem... Jeszcze trochę będziemy musieli lecieć, ale to polecimy jak będzie już trąbka. Jak trąbka hopie zadudni. Patrz. Ej, rzucił rzech, uciekaj! Uciekaj! To jest przypadek, że wciulnął. No O! fajnie. A wiele masz HP? Nie, no dobra, mam ponad przeszło. Hopy, ja myślał, że ja tego nie rzuca, ja cię przepraszam. Bo to chyba z nudów na wojnie tak mi pierę, wiesz? Dogowy. Wiele masz procent? HP 55. Ale to się lecz, synek. No, ja jeszcze w dupie se te wszystkie, co Nie, sam nie, nie, mam. wszystkich to maksymalnie 2. Lecimy, góra, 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 szybko, szybko, szybko. Już. Hop, jak ja cię przepraszam, co ja zrobił? Tyś to zrobił na umyślnie. Nie, i teraz pewnie cię w dupio gaz. No, w dupie. No ale ty, jak masz apteczka wciągnięto, to dość rada. No mam. I trochę musimy na górę wlecieć, wiesz, jednak, na A S ten- leć. No dobra. Bo ten gaz tak, no, my po prostu nie ominę... O, ciuling S. A, to nie idzie bodaj. A, Da się, bo- da się, musisz trochę poskakać. Ja, dobra, idzie, pod kątem. Kurde, nie wleza. Dobra, ida. Ciulej! Dobra, Już nas pierę jest. pierę, Dobra. pierę. Na S-druś lecieć, ja? A ja, ale hopie, nie wleza tam. To ja mam iść do tej anteny. No mogę. Już tam był, widzę. Kurde, ale sam jest wszędzie gaz. No dobra, to my musimy na SW lecieć, wiesz? Ja Ja muszę... muszę sobie wdupić Ojej. apteczka. Czy możesz ci apteczka, czy ja ci dał? Jo, już nie mam apteczek. Ale to wciągaj bandaże po 2 możesz Dobra. stakować naraz. Na Ojej. antenę musimy Na zjeść SW, tej ja? anteny. Ja. Tak, żebyś miał czerwony na dupie. No, Ten no to... pasek. Dobra. Tak jak No to ja wiesz, mógł tam... No dobra, dobra. jak cię hopie sam po wywiadówce, nie? Cię tam hopie matka zrobiła. Łeee! Już tam spadłeś? Ja. No to już zaraz będę spadł. Ciulinges. Dobra, wyjdziemy, spoko. Ja muszę wdupić jeszcze gipko gaza. A to już ich poza gazem. Kaś ty jest teraz. Jo, jest na dole. Aha, no ja też jest poza. Dobra, ale to jeszcze To cię muszę zobejrzeć, kaś ty jest. Jo, zlos z tej góry na D8, no ale to też jest pewnie też w tym samym. No jest D7. A to no jest na D8. Tak jakbyś w los na sam szczyt i tak na lewo od anteny z los. Plus na suszy. A to już wiem, kaj, dobra, lecę. Jak mnie sam mucha wkurzo. O, widzę cię. Ja. Teraz tak, D8. A tyś tam jest, łoje. To my na W musimy ci iść. Słuchaj, musisz przyjść do mnie. To ja, no dobra. Nie wiem jak to zrobić, ale No może się, czekaj, spróbuję tyndy. ja już robię sobie jakby co. 11 zostało. No, Ugromy to, hopie, synek, ja ci go dam. No musisz się mnie trzymać, hopie. no i no ja tam... Jak ciasne gacie. Pa! Wlozłeś. Ja robię sam bandaży, co nie miara. A? Dobra, i słuchaj. Teraz tak, cisnymy na W. Ja jeszcze mam apteczkę, gdyby co. Niestety nie mam. Ja też już nie mam.
Już nic nie mam. Dobra, ale my kogoś zaraz zaskoczymy, wiesz? Czuję to. Lutujemy typa jakiegoś. Dobra, musimy uciekać, bo nie zdążymy, potem nie wyleczymy się, wiesz? No. Tu jest dziwna kolorystyka w tym. Ta ciemna się zrobiła. Ale gra jest ogólnie ładna, jest ładniejsza od Infestation na pewno. No ja, jest hopy, gryfno jak byk. Dymy na W. Gaz, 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 wciskam do dechy gaz. Hopie, znasz to? Ja, to jest najbardziej znany szlagier. Ze wszystkich. Policja goni nas. Dobra, ja sam stana. I gaz już... My gaz są już- dobrze, czy... Ja, bo już zauważ, że czasami się jak pokaże Proceed to Safe Area Market, No. że za 3 minuty się wskaże nowa, to znaczy, że już w tym momencie stanął gaz. Ale my są na D8, to czy my są dobrze? Dobra, my są D8, No nie, to my nie. będziemy ciś fest na W. To czemu my nie zdążymy zaś? Ja bandaże robię, wiesz? Ja muszę stać w tym momencie. No to ja nie wiem, czy ja to przeżyłem. Mam To lecimy. 68, no. No to czemu? No ci daję bandaża, no to kurde, No tylko to ty. dej, no, bo ja nie mam nic już. Dobra, ja ci zrzucę tu, bier. No dej. I wciągaj z 2 od razu na raz. Już? Ja od razu z 2 Dobra. zestakuj, bo bandaże można maksymalnie 2 na raz użyć i wtedy Aha. one szybciej leczą. Krwawienia też szybciej leczą. Dobra. To lecimy. Ja hopie, lecimy. Bum. A wiele hopków 11, no to... Ale to wszystkie, nie? To łącznie z nami. Ja. To jeszcze jest 9. łącznie z nami. Ja. No. Fu! Ło, coś to tak. No bo mucha hopie, a nie, kopruch jakiś dziwny. Ćma. Mota. Mota. Po naszemu mota. Dobrze, że mota nie lotą mi w galotach, nie? Ja. To my już zaraz powinni być, nie? W sumie, my są C8. Nie, jeszcze to, jeszcze hopie. Te łoziem, to my jeszcze musimy Dalej na W, przylecieć. nie? Ja, za ta górka na wprost Dobra. to tak trochę cię tu obstawią, po lewej patrza, po prawej. To byli, sam w krzokach nikt nie stał, wiesz? Pierun. Jakiś hachor. Najgorzej, że nie mamy apteczek i jakby my kogo zabili, to musimy go zlutować, bo... Skroić. Ja, i no to na sam koniec lutujemy, jak już wiemy, że będzie spokojnie, No, bo tak no. to... Dupa będzie. Uważaj sam za tymi guzykami, może ktoś być. Wiesz, jak 11 to tak już się wydaje, że jest bezpieczny, nie? No Ale to nie. potem ci ktoś strzeli z daleka, a to wiesz co, tu nie chodzi o to, że tam ktoś hopie jest jakiś super ekstra... O, przed nami jest. Czekaj. Ja. Lornetka? Nie, to nie jest przed nami gracz, przepraszam, ale bardzo, wiesz, nie wyrenderowała się grafika. Mhm. Czasami jest, że przez cufala możesz kogoś trafić i Dobra, słuchaj, jest samochód. Zobacz se lornetką na tym wzgórzu. Jest samochód przed nami. Ja, no jest faktycznie. I ten samochód na pewno nas widzi, ale teraz się zastanówmy C8. Czekaj, no to dobra, to ciś, jadymy. No cisno. I jak ktoś jest w samochodzie, to wprowadzili. Kiedyś tego nie było. Możesz Aha. strzelać mu w szybę i możesz Aha, go aha. zabić. Kiedyś ta szyba była kuloodporna, To wiesz? głupio. No, teraz możesz go zabić, w sumie przez cufala, chyba że umiesz tak celować, a Aha. wiesz. I możesz mu podpieprzyć auto. Dobra, i teraz tak popatrzę, czy w tym samochodzie ktoś jest. Ja, są w samochodzie, słuchaj, ale nie podłazimy pod niego. Dobra.
Inaczej no sam gaz nie... C8. Już tak lepiej, ale... Jeszcze trochę musimy... Chociaż... Ja popatrzę na tyły, czy ktoś tam Nie, leci. nie, gaz nie powinien już tu być. Zobaczymy, Ej, jedzie auto, no. auto jedzie. Auto Gdzie? ruszyło i jedzie na lewo pojechało. Zjechało z góry na lewo. A widza, uciekło. Dobra, to No. cisnymy. Ciś na W. Aha, już się zatrzymało. Nie, cofamy, Ja? Mikołaj. Dawaj. Dobra. I widzisz, się sam No, dobrze no, żeś no, godał, no. akurat. No tak akurat przy rancie my są. Teroski, tak. O! O, od lewej chyba coś, nie? Coś tak pierło. Czekaj, no ja muszę zobaczyć, bo ja czasem słuchawki mam hopy lewa na prawo. What? Ja ci godam, to nie jest śmieszne. Dobra, słuchaj, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, gaz się już nie przesunie, ponieważ zobacz, że my stykamy tym zielonym rantem o gaz, więc No. tylko i wyłącznie to z No przodu to się my są... pomniejszy. Ja. Teroski musimy się sam fajnie za... No dobra. No nawet tu by było najlepiej, bo patrz. Tyłu nam No nikt tu już nie jest wlezie. inogas, ja. No tu się stanemy, patrz, o hopy, za guzykiem. I widzimy z lewej, widzimy z prawej. Ty Idealnie. patrz na lewo i na prawo. Dobra, patrzą. dobra. 10 zostało, no. Znaczy 8, nie? Bo my jeszcze. No ja, i no, że to No, trzeba no, tak no. patrzeć. No, wiem. O, żech w los w gaz jak głupek. To oni teraz Kaś muszą być blisko, nie? No, będzie. A słuchaj, w samochodzie tu jest taka jedna głupia sprawa, że ci w no. samochodzie, jak będą jechać w nas, No. to musisz skakać i na boki i do góry, żeby Aha, nie aha. przejechali. Ale bardziej jest prawdopodobne, że nie będą chcieli nas przejechać, tylko będą jechać w nas i szybko będą wychodzić. I strzelać. Więc szykuj się, że gdzieś koło auta się pojawią. Dobra, I dobra. no, że oni to przeważnie będą mieć wtedy pompa, nie? Ja. Ja mam pompa, i no, że ty masz maszynowa. Znaczy, no nie maszynowa, to jest semi No, auto, nie? no, półautomat. No i cóż, moi drodzy, co ja wam powiem, no. Fajną szpila. Jak se chcecie... Fajna jak, szpila, powiem możecie tak, jak kupić. żeście dostali hopie na Geburstag, albo macie sam po Geltagu hajsy, to se możecie kupić, no bo Ja, to już... zapraszam na G2A. Link w kupcie opisie, se z polecam. kodem Niklausa, to tam go wspomożecie i też będziecie mieli taniej, także wiecie, w dwie strony to idzie, nie? No, patrzcie, tam No i jako... w ogóle adblock Raus, dejcie kciuka, dejcie Oho, subskrypcję, ty. wszystko, donacje, przepiszcie meble na naszą No. rzecz. Dejcie jeść, bo my są bolaki. Kurde, no, ja bym powiedział, że prawie przepadzite, ale... Dobra, słuchaj, gaz trochę podchodzi, trochę ale pierę. trochę tak. Dobra, Dobra. uważaj, bo leci zrzut. No ci powiem tak, on pierę, ale tu już nie powinien prać. Chyba nie. Dobra, hopy, to jest super miejscowa. Czekaj, ja tak się cofnę, obejrzę, czy on pierę, czy nie. On idzie powoli, hopie, idzie powoli. On się tak zamyka sam. Ciekawe, no czy sam podlezie, tak. O, dobra, trochę pod los, uważaj. Dobra. Dobra, jeszcze troszkę. I już się skończył. Dobra, to chyba Mhm. my możemy być za tym. Ja, hopie. A na karym się Lego na Zol. Na Z, Na jak Z? Zol. Rzeczywiście. O! Kurde, i no ten zrzut, tak ci powiem, ja naprawdę Ło! wydobił Tu już trochę. jest gaz. Dobra. Teroski tak, ja ci powiem. Ja się sam, ja lornetką popacza.
Popatrzej. Kogoś nie ma na stacji benzynowej, wiesz? Tank sztyla. Ja. Ło! I opuścił gaz. Ej, aż się ze strachu. Hopie mu flashbanga nawet, jak będą w nas prać, to ją mu dupna, hopie. Pójdzie. Jo trochę z lewej popacza. Popatrzej. Hopie, ja ci godą, co to sam będzie za szpil. Gryfny. Jak zaroski się zamknie, to ta strefa, czekaj, cełoziem. Cełoziem. I teraz tak, Highway Truck Shop, kurde. Jakby my poszli od niego cełoziem. Ja nie wiem, czy on na nos się nie zamknie. Czekaj, ja muszę to zobejrzeć. Cełoziem. No, o kurde, jakie to jest maluśkie. No to tak, my są idealnie bodaj. Albo Mi się nie, my by wydaje. musieli trochę Czekaj, bo my musieli do tego pójść na traku południe. mieć po lewo. My musimy mieć po lewo. No musimy, Dawid, pójść do przodka trochę, bo on nas Czekaj, jeśli my dosięgnie. mamy po prawej kierunku i wtedy będziemy na W To my musimy na skierowani. Czekaj. S trochę. Tu. A, my musimy na lewo, czyli ja dobrze go dosz. No, Dobrze go dosz. To dobra, to pójdź, podciągniemy trochę. no ja, do tych stron tych domków. My musimy jakby na drugą stronę tej uliczki przejść. Na drugą stronę? Ty, słuchaj, Kaś ty jest, bo tyś mi się to jest twoja stracił. lewo, dobra, ja już sam. Tu Dobra, no. widzisz? Musimy troszkę dalej. O, Chylają o, o, po o, lewo. o, o, Dobra, o. dawaj, ciś tam, ciś tam. Syreny zawyły. Oni pewnie w tych domkach się jeszcze Ja. Ło! Uważaj. Pójdź sam na lewo. A? Czekaj. Teraz C8. Gaz jeszcze nie idzie. Nie, jeszcze nie. Znaczy on idzie i no, że A czy jeszcze... nas sam chyba już nie... Wciągnij se, słuchaj, wciągnij zapobiegawczy już se jeden bandaż, albo nawet Dobra. dwa. Bo zawsze jak już jest, wiesz, że będzie się strzelał czy coś, to... Dobra, Muszę- idzie, słuchaj, Tora, podciągnij do przodka. Ja, Jest faktycznie. przed nami gość. Dwóch, zginąłem. Kurwa, jednego mam! Aaaa! Ale piąci my byli. Pana, ale jednego udupił. Ale oni wyskoczyli A, hopie, jak nutria. Jak sobie. nutria z lasu wydupili. Wydupili jak nutria. Ale dostaliśmy Misery baga, no. mystery bag. Ja, misery, jak kurde nędzarz. No to cóż ja powiem, no, Niklaus, co jak to podsumujesz? Mogę powiedzieć tak. To była dobra gra. Byliśmy bez mała najlepsi. No jakby nie tych pięciu, to Ja. my byli najlepsi, ja. A następnym razem na pewno będziemy najlepsi. No. Blank. No to ja się żegnam, no Ja. dziękuję za wspólną grę, czymcie Dziękuję się... pięknie. I tyle. Do zaś. Tyle.